Terima kasih. Kitai betemu baru. Nyadi aku meri tabi basa ngagai kita semua. Meri tabi enggau selamat dalam nama Tuhan kitai Yesus Kristus. Nyadi baka ke sehari tu aku ka bekunsi enggau kitai semua bala apai enggau indai menyadi ake tauka ini anak tauka uchu ngagai kitai sebala ngagai kitai sekaban ngagai kitai sebela sama mensia ke idup semina oleh pengasih Allah Taala dalam Tuhan kitai Jesus Kristus. Nyadi sehari tu aku arap kita sebuat tetap diberi berkat tauka tetap diberkat Tuhan kita Yesus Kristus. Iya ke alam kitai. Tuhan Allah kitai ti bendar enggau ke amat. Nya kebuah sekali agi ku meri besai terima kasih laban kitai ulih bekunsi ba jaku pengidup jaku ke meri idup ngagai kitai anak mensia. Nyadi sekali tu aku ka madah. Semina macha ne utai ke ditulis ba bup kudus. Nyadi utai ke ditulis tu kitai sama-sama negi bela macha iya nya ba penyanggup baru ti jaku Indonesia nya perjanjian baru. Tang aku madah ba penyanggup baru. Iya nya ba Injil Yohanes tauka Bup Yohanes. Bup Yohanes bab 4 tauka pasal 4. Enti kita bisi Bup Kudus kita tau ga meda nya lalu enti bisi jaku Allah Taala ditulis ba dalam diatu udah bisi ba dalam HP kita tau ga bela sama-sama meda. Jadi jaku pengidup tu semina dempu Allah Taala asal iya ari Allah Taala pun pengidup sigi Allah Taala. Nadai ulih kite mensia idup enti nadai diberi Allah Taala. Nya kebuah Allah Taala empu nanam jaku iya empu jaku pengidup nama iya firman nanam ba alam ati tuwa lalu nulis utai nya ba tubuh tuwa. Sapa nanam iya? Iya empu nanam. Sapa nulis iya? Iya empu. Nyadi utai ke ditulis Yohanes tu tadi, Yohanes tu kitai bela nemu laban Yohanes tu murid Jesus Kristus. Ba alam cherita Yohanes tu iya murid Tuhan Jesus. Lalu iya murid ke penudi ke penudi iya parai. Nyadi bup Yohanes tu tadi ditulis entara taun 90 datai ngagai taun ke 100. Nyadi entara nyadi bup tu ditulis entara taun 90 datai taun ke 100. Enti kitai meda pengelama penulis iya kira-kira 10 taun meh kira iya ari taun 90 sampai taun 100. Nyadi diatu kitai meda taun udah taun 2024. Nyadi utai tu nyadi da ditulis kira ke 2000 taun lebih. Nyadi aram kitai bela meda sama-sama bela macha utai ke ditulis Yohanes ba pasal 4. Agi kitai sama bela meda nyadi sama bela macha. Nyadi ba pasal 4 tu iya nya madahka Jesus enggau siku indu orang Samaria. Nyadi kitai bela nemu Jesus tu iya bisi murid lalu iya meri ajar ngagai murid iya. Iya madahka ajar iya empu ngagai bala murid iya, ngagai bala mensia ke bukai, ngagai tuai-tuai adat, ngagai pupu raban bansa iya ke bisi ninga. Laban iya empu madahka iya empu. Jadi Yesus Kristus nya jadi Tuhan enggau Juruselamat kitai. Iya lah ti benar bagi kitai. Nya kebuah iya madah, iya madah ke iya empu. Madah utai ke alam iya. Jadi lebuh sekali Yesus bisi nemu. Iya nya Yesus lebuh Yesus nemu orang Parisi udah ninga Yesus mayuh agi meri baptis ngagai orang dibanding enggau orang ke dibaptis Yohanes Pembaptis. Ukai Yohanes tu iya, ukai John tu. Tang dikumbai kitai Yohanes Pembaptis. Tu John, John, John iya ke meri baptis. Jadi taja pia ukai Yesus iya baptis iya tang bala murid iya. Bala murid Yesus. Kitai nemu murid Yesus iya ke dipilih iya tauka nyadi rasul 12 iku. Tang siku enda enggau iya laban iya salah iya nya Judas Iskariot. Nyadi Judas Iskariot empu diganti Matias nyadi murid Jesus 12 iku. Tang siku iya nya Judas Iskariot udah diletak iya nya sigi kena ukum lalu Judas Iskariot enda bulih pengidup ti meruan. Udah nya nya tadi udah Yesus nemu orang Parisi dia tadi. Iya ninggalka menua nya laban iya tadi benung di menua Yudea. Iya pulai baru ngagai Galili tauka kumbai kitai Galilea. Tang lebuh iya pulai ngagai Galilea tauka Galili nyadi enda mansa menua orang Samaria. Nyadi lebuh iya bejalai ari menua Yudea ngagai Galilee, iya mansa menua Galilea eh mansa menua Samaria. Nyadi ba menua Samaria nya tadi bisi pegung tauka dikumbai kitai nama ditu telaga lah. Telaga. Telaga Yakub. Kitai nemu Yakub. Yakub tu dikumbai Israel. Nyadi Yakub tu tadi ti kitai meda alam cherita ti ke ditulih ba Bup Kudus ba Penyanggup Lama. Yakub tu anak Isak. Menyadi Esau. Isak tu anak Abraham. Abraham bisi bini nama iya Sarah. Sarah beranak ka Isak. Lalu Isak bebini beranak ke Esau enggau Yakop laban Esau tuai. Nyadi Yakop tu tadi uchu Abraham. Yakop mega bisi anak, bisi anak iya. Iya ke dikumbai alam tu iya nya bangsa tauka suku Israel. Bisi 12 suku tauka 12 bangsa Israel. Anak nya anak iya keturunan Yakop 12 bangsa Israel. Nyadi Yakop tu tadi bisi telaga dia. Iya ngetu ba telaga nya laban maya nya udah kira ke tengah hari. Iya belak dia. Lebuh iya belak dia nya tadi bala murid iya ke pasar ngagai nengeri ngiga pemakai. Iya kediri aja, Jesus kediri aja tinggal di telaga. Lalu lebuh iya dia datai indu siku, bisi indu siku, indu Samaria ka nyawa ngambi ai kiya. Yesus bejaku ngagai indu nya, Beri aku ngirup. Pia ku Yesus ngagai indu nya. Lalu indu nya tadi bejaku ngagai ngagai Yesus, ngagai Yesus tadi. Baka ni ku nuan orang Judah minta ai irup ngagai aku orang Samaria? Kitai nemu nama kebuah indu nya nanya ke nya. Laban orang Samaria enggau orang Judah enda segulai. Enda segulai. Enda segulai. Jadi Yesus pun nyaut iya baru. Nyaut indu nya tadi baru. Agi kita meda nama ti kesaut Yesus. Lalu indu nya tadi enda meri Yesus ai irup. Indu nya bejaku ga tadi ngagai iya. Nadai beli. Nuan nemu ai telaga tu dalam. Pia ku indu nya ngagai. Nyadi Yesus enda ngirup ai dia. Enda ngirup. Tang Yesus bejaku baru ngagai indu nya. Pia ku Yesus nya. Ngagai indu nya bejaku. Yesus bejaku ngagai indu nya. Enti nuan nemu pemeri Allah Taala. Lalu ngelala sapa iya ke nyebut utai tu ba mua nuan tu. Pia ku Jesus bejaku ngagai iya, Beri aku ngirup. Nuan tentu deka meri iya. Nyadi, ku Jesus bejaku ngagai indu nya tadi, Beri aku ngirup. Nuan tentu deka minta ari iya. Lalu, iya deka meri nuan ai ti idup. Nyadi, aku macha baru. Jesus lalu nyaut iya, Enti nuan nemu pemeri Allah Taala, lalu ngelala sapa nyebut utai tu ngagai nuan, beri aku ngirup. Nuan tentu deka minta ai ari iya, lalu iya deka meri nuan ai ti idup. Nyadi, Yesus nyaut, Ai ti idup, ai pengidup. Nyadi nya tadi utai ke diberi Yesus ngagai kitai. Patut lambang ke enggau ai iya nya pengidup. Laban pengidup tu enda ulih laban Setan Iblis. Laban pengidup tu enda ulih dilaban pemati. Pengidup tu enda ulih diakal pemati. Enggau pengidup ke jaku pengidup tauka dilambang tu ai pengidup diberi Jesus ngagai kitai, kitai bulih pengidup belama iya. Reti nya kitai idup sampai idup di mene jenuh sampai kitai idup di surga ari diatu nyentuk ke belama-lama iya. Kitai meda baru kati ku indu nya nyaut iya nyaut nyaut Jesus nya tadi. Pia ku indu nya nyaut iya. Tuan. Munyi ke dipadah aku ba mua tadi. Tuan, nuan nadai bedi. Lalu telaga tu dalam. Dini alai nuan bulih ai ti idup nya? Kati nuan besai agi ari Jakop? Pia ku indu ne nanya iya. Kati nuan tu besai agi ari Jakop? Laban Yakop meri kami telaga tu. Iya ke dirup kami, ke dirup anak Yakop lalu ke diguna tauka dirup jelu tupi kami semua ari telaga tu. Pia ku indu nya jaku ngagai Yesus. Lalu Yesus nyaut baru ngagai indu nya. Pia ku Yesus, Orang ke ngirup ai ba telaga tu sida iya aus baru. Reti nya enti aus iya akan ngirup baru. Aus baru iya ngirup baru. Aus baru. Reti utai nya enda tan ai nya. Enda mengkang ngaga tua kenyang lalu tua idup terus. Enda. Iya meri tua aus terus. Laban nya ukai ai pengidup. Nya semina ai pengetan ke sementara tua agi ba dunya tu ba menua tu. Nya kebuah nya tadi Yesus madah ngagai iya enti orang ngirup ai telaga tu sida iya mesti aus baru. Tang ku Yesus madah ngagai iya enti orang ngirup ai iya ke demi aku reti nya pengidup iya ngirup ai ke diberi aku. Lalu ai nya tadi nyadi dalam iya. Lalu mata ai ke dalam nya tadi mansutka meri pengidup ngagai orang nya ngambi iya bulih pengidup lalu meruan idup lama. Nyadi Yesus nanam pengidup dalam orang lalu sida iya bulih pengidup lalu meruan idup belama iya. Da nya nyaut baru ga indu nya nanya nyaut indu ko indu nya bejaku baru ngagai iya. Laban tu randau entara Yesus enggau indu nya tadi. Ko indu nya jaku ngagai iya, Tuan, beri meh aku ai pengidup nya. Ngambika aku enda agi aus lalu enda agi ibuh. Nyawa ku indu nya. Beri aku ai pengidup nya ngambi aku enda aus lalu aku enda nyawa. Nyadi kitai nemu randau Yesus enggau indu nya. Iya nya randau pasal pengidup. Iya nya Yesus ka meri pengidup lalu meri pengidup ngagai indu nya. Nyadi enti kitai meda nama te kai nyadi ba murid Jesus tadi laban sida iya tadi lebuh Jesus kediri aja ba telaga nya tadi lalu indu datai iya berandau enggau indu nya tadi. Murid iya pen datai ari pasar laban sida tadi ngiga pengukai. Sida meda Yesus nya tadi benung berandau enggau siku indu. Lalu enti kita meda ba ti ke ditulis tu ti tu. Murid iya pan enda berani nanya indu nya nama utai ke dipinta indu. Lalu murid pun enda ga berani nanya Yesus nama ti ke diberi Yesus ngagai indu nya. Enda berani murid iya nanya indu nya, nanya Yesus. Nyadi aku neruska. Utai ke ditulis ba John pasal 4 tu. Udah indu nya tadi bejaku ngagai Yesus. Ku indu nya tadi, Tuan, beri aku ai pengidup nya. Ngambi aku nadai agi nyauk kitu lalu aku enda aus. Ngambi aku enda aus. Reti nya iya bulih pengidup. Nyadi ku Yesus bejaku ngagai indu nya, Alai nuan madah ke laki nuan da nya pulai kitu baru. Nyadi Yesus madah ngagai indu nya, Alai nuan madah ke laki nuan da nya kitu baru. Tang indu nya nyaut iya. Nyaut iya. Aku nadai laki. Pia ku indu nya nyaut Jesus. Betul ku nuan nya. Pia ku Jesus nyaut indu nya. Madah kediri nadai laki. Laban nuan udah bisi lima iku. Laban nuan udah bisi udah belaki lima kali. Pia ku iya. Lalu lelaki iya ke enggau nuan diatu nya ukai laki nuan. Jadi ku Yesus madah ke iya, betul jaku nuan nya betul. Nuan nadai laki. Tang Yesus madah ke iya, Nuan udah lima kali belaki, lalu lelaki ke begulai nuan enggau begulai enggau nuan diatu nya ukai laki nuan. Nyadi pia ko Yesus madah gindu nya tadi. Nyadi nama kebuah randau nya tau baka nya ari segi indu nya tadi enggau ke utai ke padah Yesus. Enti kitai meda Tuhan kitai Yesus Kristus tu iya sigi Allah Taala ti bendar lalu iya empu udah ngaga kitai lalu iya empu nemu utai ke dikereja mensia enggau ati mensia enggau gaya mensia. Nyadi kitai enda ulih belalai lalu kitai enda ulih ngerarika diri ari Tuhan kitai Yesus Kristus. Enda ulih belalai kan ari tu pun betemu iya. Belalai pun tua temu iya. Tua bula pun temu iya. Tua amat pun temu iya. Laban tua tu digaga iya. Nyadi nama kebuah laban Tuhan empu tauka Yesus nemu gaya mensia. Ji kitai sama-sama mela macha ba John. John pasal dua ayat 23 datai ke 25. Aku macha ke kita. Nyadi Yesus nemu gaya mensia. Lebuh Yesus benung di Jerusalem lebuh gawai Paska, mayuh orang arapka iya. Lebuh sida meda kereja ajih ti dikereja iya, tang Jesus enda arapka sida. Laban iya nemu semua mensia. Lalu iya enda begunaka orang besaksika pasal mensia. Laban iya empu nemu utai ti di dalam ati semua mensia. Nyadi kitai mensia enda ulih besaksi ke bela kitai sesama kitai mensia ngagai Tuhan Jesus. Nyadi tuan enda ulih ngaga riput, riput kitai nyadi ba kitai mensia tu utai ke nyadi ba mensia ngagai Yesus Kristus. Nyadi tuan enda ulih ngaga riput bela kitai sesama mensia madah ke riput nya utai ke bekaul enggau mensia ngagai Yesus. Enda laban iya nemu semua utai nemu ati semua utai ke dalam ati mensia. Iya nemu. Nyadi inu nya tadi seiku pun iya tekenyit. Inu nya tadi tekenyit ninga jaku Yesus nya tadi. Amat jaku nuan nya ku Yesus laban nuan sigi nadai laki. Tang ku iya nuan udah lima kali belaki lalu laki ke diatu nya ukai laki nuan. Pia ku Yesus tekenyit. Nyadi kitai pulai baru ngagai Johannes pasal empat tu tadi. Neruska randau Yesus enggau indu nya tadi. Nyadi indu nya lalu bejaku ngagai Yesus, Tuan, ku iya, diatu baru aku nemu nuan tu nabi. Pia ku indu nya. Tuan, diatu. Aku nemu, ku iya. Nuan tu nabi. Indu nya bejaku baru, Aki ini kami nyembah Allah Taala di bukit tu. Tang kita ngumbai orang enda tau enda nyembah Allah Taala di Jerusalem. Pia ku indu nya bejaku ngagai iya. Nyadi Yesus lalu bejaku ngagai indu nya. Pia ku jaku Yesus. Arap ngagai aku, ku Yesus nyaut. Nyadi Yesus langsung nyebut. Nyadi ukai tua ka besampi ngagai Jerusalem dulu. Ti tua ka besampi ngagai bukit nya tadi. Tang Yesus madah, Arap ke aku. Nyadi diatu kitai besampi kini. Besampi ngagai Yesus Kristus ti Tuhan enggau Juruselamat kitai, Iya Allah Taala kitai ti udah. Laban iya empu nyebut utai ke disebut Yesus utai ke dipadah ke Tuhan Yesus tu tadi iya nya jaku iya empu, jaku meri pengidup. Besampi kitai ngagai Yesus laban sampi kitai alah kitai beterima kasih laban kitai udah diberi pengidup. Jadi kitai besampi ngagai Yesus ti Tuhan nuju selamat kitai. Ga ditu Yesus padah ngagai ne arap ka aku. Yesus man maya deka datai. Pia ku Yesus madah ngagai indu nya maya deka datai orang nyembah Apai. Ukai ba bukit tu tauka ba Jerusalem. Nya kitai nerus kitai tu kita nyembah utai ti enda dikelala kita. Kami nyembah utai ti dikelala kami. Pia ku Yesus, laban pengelepas datai ari orang Judah. Laban pengelepas datai ari orang Judah. Jadi Yesus tu tadi iya dikandung Roh Kudus aru diadai ke Maria. Jadi ari segi mensia iya keturun ari bansa Judah. Laban Maria empu engka keturun tau Josep keturun bansa Judah. Pengelepas datai ari bansa Judah. Tang ingat Allah Taala empu iya nambai kediri. Allah Taala empu nyeruga daripada madah kediri tu meh aku. Ditu dikumbai kitai Yesus. Iya ke sigi nyeruga nama iya Yesus. Ka iya madah arap ka lalu kita nyembah Allah Taala ti bendar. Maya kita nyembah Apai ku. Apai ku Allah Taala ti bendar. Tang lebuh kitai besebah ke baka nya nyembah Allah dalam roh. Nyadi kitai ngumbai ti nya semengat. Kitai besampi, besampi enggau semengat kitai. Besampi ba dalam roh laban semengat roh besampi. Sapa ngajar kitai besampi? Semengat Allah Taala, roh Allah Taala empu. Roh. Ti kumbai kitai Roh Kudus. Roh Allah Taala empu. Jadi Yesus Kristus nya tadi iya empu lah roh iya empu, semengat iya empu, semengat iya empu ga semengat iya ti kudus. Semengat Yesus empu, semengat ti kudus. Jadi dia kitai nyembah iya, nyembah iya alam semengat iya, alam semengat tauka roh Allah Taala. Udah nya kitai meda baru dipadah ke ba Bup Kudus tu. Lebuh kita nyembah tauka nama ku kitai sembiang, sembiang dalam roh enggau pemenang. Tu padah ke mesti Lalu indu nya tadi bejaku baru ngagai Yesus. Iya arap. Aku nemu indu nya bejaku ngagai iya. Aku nemu Messiah, Mesia. Jadi Mesia tu tadi enti dipulih ngagai jaku Gerika tauka jaku Yunani, Kristus. Mesiah tu tadi. Mesiah tu tadi dipulih ngagai jaku Gerika iya nya Kristus. Aram kitai bela meda nama reti Mesias nya tadi Mesiah nya tadi. Iya da pulai ngagai jaku Gerika iya nya Kristus. Nyadi Kristus nya tadi gelar. Reti iya sama enggau Mesias nya tadi dalam Nyadi Yesus tu tadi dikumbai Kristus laban iya datai ngambika iya nyadi Juruselamat enggau Tuhan kitai. Nyadi Yesus dikumbai Kristus laban iya nyadi Juruselamat enggau Tuhan kitai. Dini kitai bulih pengidup ba Tuhan kitai Yesus Kristus. Kini kitai nyembah diatu Yesus Kristus. Kini kitai besampi ngagai Yesus Kristus. Besampi ba nama? Besampi dalam semengat kitai. Nyadi kitai tu bulih pengidup semina bulih pengasih Yesus Kristus. Tang dipinta ditu enggau berat-rat. Arap ke jaku iya lalu arap ke iya. Enti kitai enda arap ke jaku Yesus Kristus enda arap ke iya, kitai mati. Mati reti nya nama? Mati terus. Enda bulih pengidup. Mati dikumbai orang mati terus tama ngagai neraka. Diau ti endur diau ti pemadu tusah iya nya dikumbai nyabak belama iya laban dipanggang tauka ditunu baka orang ke diau baka. Dia iya mati. Jadi nya mati. Tang orang ke arap ke jaku Yesus, arap ke Yesus ti Kristus bulih pengidup belama iya. Nya kebuah tadi dinga kita ku Yesus madah ditu. Enti kita enda pechaya ke jaku aku, utai ke dipadah aku tu. Udah bisi akim bagi kita. Dini akim nya, jaku aku tu nyadi akim. Pia ku Jesus madah ngagai bala orang ke dia. Bala apai indai menyadi lalu kitai ke sebala ti dikasihi dalam Tuhan kitai Yesus Kristus. Udah indu nya tadi nemu tu meh juruselamat. Iya ninggal ke Yesus lalu rari ngagai nengeri. Bedi iya tadi enda dibai iya. Madah ngagai orang. Madah ngagai orang. Iya mai orang. Aram kitai meda orang tauka ngagai orang. Iya ke udah nemu pengawa utai ke udah aku kereja. Pia ku indu nya tadi. Indu nya madah ngagai orang mayuh ba nengeri nya. Lalu orang ke dipadah indu nya tadi pansut ari nengeri nya lalu mansang ngagai Jesus. Lebuh utai nya benung nyadi baka nya, sida murid iya lalu bejaku ngagai iya. Laban orang udah mayuh datai kia meda Jesus. Lalu murid iya bejaku ngagai iya. Pia ku jaku murid iya, Pengajar, aram kitai makai. Pia ku murid iya bejaku ngagai Tuhan Jesus, ngagai Jesus. Nyadi Jesus nyaut ngagai sida iya. Aku bisi pemakai. Aku bisi pemakai. Pia ku Yesus nyaut murid iya. Aku bisi pemakai iya ke enda ditemu kita. Lalu murid iya berenau madahka diri sebala sida murid nya tadi. Bala sida murid bela bejaku. Dini endur iya tu bulih pemakai. Sapa ke meri iya pemakai? Pia ku sida berandau kediri. Jesus baru bejaku ngagai sida iya baru. Pemakai aku ku Jesus iya nya ngereja peneka utai iya ke ngirumka aku. Iya ngereja pengawa orang tauka ngereja pengawa iya ke nyuruh aku, ke ngirumka aku. Pia ku Jesus. Nyadi Allah Taala Apai iya tadi tang jaku Indonesia tu bab Apai ini artinya kiasan eh. Jaku kiasan, jaku sempama. Laban kitai bela nemu Yesus kediri nya meh Yesus Kristus nya meh Allah Taala ti bendar. Nyadi nya iya madah ngagai bala murid iya ngereja pengawa utai ke disuruh ti ditu suruh iya empu. Udah nya Yesus bejaku baru ngagai murid iya. Peda kita 4 bulan da ku iya ka ngetau. Lalu kining kita ditu kiba kanan mayuh utai ka dipeda. Nyadi utai ke benung nyadi nya dia tadi laban orang mayuh udah datai murid iya bela udah bisi dia enggau Yesus. Yesus madah ngagai murid iya, Peda kita padi udah mansau. Peda kiba kanan. Nyadi sida meda mensia iya udah mansau lalu ketau. Ketau. Nyadi. Sapa nanam utai nya tadi? Tuhan Jesus tadi udah nanam pengidup ba siku-siku mensia. Lalu pengidup nya nyadi pun pengidup mensia lalu mensia tau idup. Tang mensia mesti arap ke jaku iya ngambi sida tau idup. Kati ku kitai arap laban bisi pengiring. Roh iya empu, semengat iya empu ngajar semangat tua ngambi tua nemu bisi pengidup dalam tua iya nya jaku Tuhan empu iya ke idup dalam tua. Tang utai tu bisi orang enda arap ngagai pengidup tu. Tu utai ke nyadi enti kitai macha utai tu terus ke agi iya nya tuai-tuai Judah. Enda sida arap sida tadi tuai-tuai Judah. Sida iya enda arap. Tuai-tuai Judah. Bisi tuai-tuai Judah enda arap. Ka sida arap tang sida takut. Takut. Takut ke orang Parisi. Lalu enti sida iya arap, sida takut. Ngagai ke mensia mayuh enda pechaya ngagai sida iya. Nyadi, bisi tuai-tuai Judah tu tadi, iya lebih arap ngagai mensia, pechaya ngagai mensia. Tang enda pechaya ngagai Yesus Kristus. Iya ke udah meri, iya ke madah jaku pengidup nya tadi, jaku pengidup nya mesti dipegai, dipechaya oleh mensia sida iya angai. Angai sida iya. Jadi nama ti ka nyadi ba Samaria nya tadi? Udah Yesus datai dia, kitai nemu orang Samaria enggau orang Judah enda segulai enda sejalai. Enda sejalai. Tang Yesus datai ngagai Samaria. Lalu orang Samaria bisi iya ke arap ngagai jaku Yesus. Lalu sida nemu Yesus tu meh Tuhan enggau Juruselamat sida iya. Nyadi, Yesus Kristus tu tadi, Yesus tu tadi Juru Selamat dunya. Kitai selamat nama kebuah laban iya udah nanam jaku pengidup alam ati tua nulih jaku pengidup ba tubuh tua. Utai tu ukai asil kerja kitai tang dikereja Allah Taala dalam Yesus Kristus. Sapa pechaya ngagai Anak Tunggal Iya, ngagai Tuhan Yesus, ngagai Yesus Kristus ti tadi, iya bulih pengidup ti meruan enda diukum. Nya kebuah jaku pengidup tu tadi tauka jaku Yesus nya tadi enda tau ditulak kitai mensia. Laban pama kitai mensia menulak jaku Yesus reti nya tua enda bulih pengidup ti meruan. Reti nya tua bulih pemati belama iya. Tang. Lebuh tua nerima sadar alam semengat tauka diring semengat Tuhan kitai Yesus Kristus nemu jaku iya udah ditanam dalam ati tua udah ditulih iya ba tubuh tua, tua nemu diri laban kitai udah didupka dipisahka iya ari pemati. Kitai nemu Yesus empu ngalahka pemati. Ngambi pemati nya tadi enda bekuasa ba idup kitai mensia. Nyadi pemati empu enda ulih bekuasa ba kitai mensia. Laban kitai mensia udah diberi pengidup ulih Tuhan Jesus. Nya kebuah lebuh kitai besampi nadai bukai. Semua besampi beterima kasih laban kitai udah bulih pengidup. Sigi amat lebuh kitai idup ba dunya kitai sigi aku bekaku lah madah ke irau ati asai iya enda ulih idup asai iya enda ulih bekerja asai iya enda tan irau ati. Aku sigi nyebut meh laban irau ati meh nyadi ga bula. Laban ti aku madah diri enda kala irau ati meh nyadi ngi bula agi laban Tuhan pun. Tang ari pengiring Roh ti Kudus ti suci iya empu iya sigi nemu iya ngidup ka tuan. Nya kebuah pengidup kitai diatu iya nya pengidup semina dalam berekat Tuhan kitai Yesus Kristus. Iya ti nyadi Juruselamat kitai, Allah kitai ti amat. Tuhan Yesus meri berekat ngagai kitai semua. Terima kasih. Amin. Salam. Shalom.